Pura Sakenan, satu-satunya pura Dang Kahyangan di wilayah Kota Denpasar, kembali menggelar pujawali pada Tumpek Kuningan, Sabtu 3 Mei 2025. Pujawali ini digelar secara hikmat oleh Puri Kesiman selaku pengempon bersama lima desa adat, yakni Desa Adat Serangan, Kepaon, Pamogan, Kelan, dan juga Kesiman. Ida Bagus Gede Pidada selaku pengenter acara menjelaskan puncak pujawali di Pura Sakenan dilaksanakan dengan menggunakan bebangkit sarana upacara lengkap di Pura Samuan Agung dengan susunan wadon sarana upacara khusus sebagai satu kesatuan dari Pura Sakenan. Prosesi ini menggunakan pula gembal dan tidak melaksanakan pakelem. Pujawali kali ini dipuput oleh dua sulinggih, yakni Ida Pedanda Gede Oka Bajing sebagai Pedanda Siwa atau Bagawanta Puri Kesiman dan Ida Pedanda Buddha Gunung Sari, menandakan kesakralan dan kesatuan spiritual dalam upacara ini. Pemerintah Kota Denpasar turut memberikan dukungan penuh terhadap pelaksanaan pujawali, termasuk penyediaan fasilitas dan pengamanan. Ke depan, Pemkot Denpasar berencana melakukan pemugaran dan penataan Pura Sakenan agar semakin indah dan nyaman. Raris. Ngadeg tigang rahina. Ngadeg tigang rahina nyantos Anggara Pon Langkir. Tanggal 6 punika katur panyinebé. Punika sajeroning panganyar-panganyar taler katur ayab-ayab duwé. Nah, sapunika yadnya sané katur iriki ring Pura Sakenan. Nggih, sané kapuput antuk Ida Pedanda-pedanda duwé puri makasami. Kadi mangkin ring ayun Ida Pedanda sareng kalih Siwa Buddha. Napi mawinan kadi sapunika, Sakyamuni punika wantah Buddha, Buddha sané wénten, Buddha. Awinan tan mari Ida Pedanda Buddha patut katur muputang. Ida Pedanda Gede Oka Bajing punika pinaka Bhagawantan Ida ring Puri Siman. Ida Pedanda ring Pedanda Buddha Gunung Sari, kadi mangkin katur. Bénjang ring Manis Kuningan, ring Minggu Panganyar. Katur ring Ida Ratu Pedanda Putra Telaga. Senin, Paing Kuningan, Ida Pedanda ring Griya Karang Tapak Gangsul. Raris panyineb katur Ida Pedanda Gede Raka Timbul. Pemugaran akan dilaksanakan setelah penyineban pada 6 Mei, di mana Ida Betara akan nuntun ke Pura Samuan Agung untuk sementara waktu. Program ini merupakan bentuk komitmen pemerintah dalam melestarikan warisan budaya dan spiritual Bali. Ida Bagus Pidada mengimbau umat Hindu baik dari Bali maupun Nusantara agar tidak hanya datang pada hari Tumpek Kuningan. Pura Sakenan ada penganyar selama 3 hari. Diharapkan untuk mengatur waktu agar tidak terjadi kepadatan di areal pura. Dengan demikian, diharapkan kunjungan umat ke Pura Sakenan dapat berjalan lancar dan khidmat, menjaga tradisi serta kelestarian pura sebagai pusat spiritual di tengah Kota Denpasar. Hendra, Bali TV.